ndi wakhudzidwa ndi ngozi. Zambiri mulipoti ili la Beatrice Juma. Usiku wa pa 1 Disemba chaka chino wasiya miyoyo ya mawanja 69 akusowa pogwira nyumba komanso katundu wawo zitawonongeka kutsatira mvula ya mphepo yomwe inagwa madzulo a tsikuli. Nyumba ya mayi Esther Saidi azaka 50 omwe ali ndi ana asanu inagwa nthawi imene amafuna kulowa mnyumba koma akuti palibe yanavulala. Nthawi ino ndi nthawi ya dzinja nanga ndilowe yakuti komanso ine ndikwiya mtengo wotani kuti ndikhale ndi anawa. Ndiye pamene abale ena anandithamangira ndithu kuza ndionera kuza ndiyang'anira ndiye mpantha imene panali chakudya chimene choti thandizike ndi ana kuyambira padzana zolose zinadye chifukwa chani chifukwa chosowa kwa chakudya chimene ndinasiya chinakhala chatani chanyowa. Polankhula atayendera ena mwa mawanjawa, wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah watsimikizira anthuwo kuti boma liwapatsa thandizo loyenerera komabe walimbikitsa anthuwo kuti atsale mitengo kuti akhale otetezedwa ku mphepo. Timakhala ndi manambala amatiuza kuti anthu akhudzidwa nambala yawo ndi yakuti yakuti ndi zinthu zimabwera malingana ndi nambalayo. Lerolo mmene mwaonera panopo ndiye kuti apapa tangopanga symbolic giving koma chimanga chimene chichi chikhalapo mpano aliyense amene wakhudzidwa alandira ndithu. Tidziwe kunena kuti climate change kusintha kwa nyengo kwabwera chifukwa cha zimene ife anthu timapanga. Choyamba tidaduladula mitengo ndi mwambiri mulibe mitengo. Ndikukhulupirira kuti tidziwitse anthu tionetsetse kuti nthawi ya mvula ino tidzale mitengo. Komanso monga mujandanenera kuti anthu amadziwa kumene kumagwa ngozi za dzidzidzi. Malo ake ndi omwewo ndi anthu asamukire apite kwina kwake kumene kulibe za ngozi ya dzidzidzi. Mayi Grace Kwerepeta ndi phungu wa ku nyumba ya malamulo wa dera la Zomba Malosa, ndipo iwo apempha boma kuti lipitirize kuthandiza anthu omwe akhudzidwa ndi ngoziyi komanso amene akusowa chakudya kuti akhale ndi chakudya chokwanira. Pamwambo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu waperekanso chimanga, mabulangete, mbale ndi zina kwa mawanja okhudzidwawa. Dr. Jane Ansah atsindikanso kuti boma lipitiriza kupereka thandizo la chakudya kwa manja onse omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno mpaka mwezi wa Machi chaka chammawa. Beatrice Juma, MBC, Zomba. Yemwe anali mlembi wamkulu mu ofesi ya mtsogoleri wakale wa dziko lino ndi nduna Mayi Colleen Zamba aonekera ku bwalo la milandu lero. Azamba agona mchitokosi cha polisi atawamanga lachitatu mmawa. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi Alfred Chintere wati sangafotokoze kaye zifukwa zomwe awamangira kamba kuti kafufuko ali mkati. Dziko la Malawi lalembera milandu yokhudza nkhanza zapakati pa amayi ndi abambo zoposa 17,000 pakati pa miyezi ya Januwale ndi Septemba chaka chino. Izi akuti ndizobwezera chitukuko cha dziko lino mbuyo. Wachiwiri kwa mneneri wa polisi mdziko muno Alfred Chintere wati iwo pamodzi ndi magulu osiyanasiyana agwira ntchito phunzitsa anthu za nkhanzazi kuphatikiza pogwiritsa ntchito malamulo kuti zilango zizikhala zokhwima. Catherine Banda walemba ripotiri. Kuyambira pa 25 Novemba mpaka pa 10 Disemba chaka ndi chaka, dziko la Malawi monganso dziko lonse limagwira ntchito yozindikiritsa anthu zokhudza nkhanza zomwe zimachitika pakati pa amayi ndi abambo, ndipo mutu wa chaka chino ndi wokhudza kuthana ndi nkhanza za mtunduwu zomwe zimachitika pa makina a intaneti. Ngakhale pali zina zomwe akuti zakhala zikusintha, nkhanza za mtunduwu zikunka zikuchitika mdziko muno, pomwe apolisi akuti m'miyezi isanu ndi inayi ya chaka chino iwo alandira nkhanza zoposa 17,200, pomwe chaka chonse cha 2024 analandira milandu yoposa 25,000. Malinga ndi wachiwiri kwa mneneri wa apolisi mdziko muno a Alfred Chintere, apolisi akuonetsetsa kuti malo omwe anthu amakadandaulako za nkhanza zomwe akukumana nazo alipo okwana. Kuonjezerapo ati apolisi anakhazikitsa ndondomeko zosiyanasiyana zophunzitsa anthu zokhudza nkhanzazi pambali pogwiritsa ntchito malamulo.
kumbali ina achimtere adandaula ndi mchitidwe wa anthu ena omwe akuti akakumana ndi nkhanza amathetsa milandu kafukufuku ali mkati zomwe akuti zikukolezera mchitidwewu. Chaka chatha panali milandu yomwe inachitika yokhuzana nkhanza gender based violence imene ndiyokwana pafupifupi ya 25,177 milandu imeneyo. Koma chaka chino milandu imechitika makamaka pa mwezi yoyambira January kufika September ilipo pafupifupi 17,224 imene chikuonetsa kuti tikuyenera kuchitikapo kanthu ife monga anthu amene tikuyang'anira za nkhani ngati zimene zifa polisi tikuchita kumbali yathu ndifaketi ni ma victim support unit ma station ambiri mdziko muno kuyambira ku Nsanje mpaka ku Chitipa ma station monse pa office ya victim support unit. Koma ndichito kuti siningagwire tokha polisi tikuyenera kugwira na manja mabungwe amene ena ndi aboma ena si aboma komanso amipingo. Bungwe la maloya achikazi la Women Lawyers Association lati angakhale pali zina zomwe zikusintha dziko lino likadali ndi ntchito yayikulu yolimbana ndi nkhanza, kuonjezerapo kukhala ndi ndondomeko zodalirika zoperekera madandaulo ankhanza. Mmodzi mwa mamembala a bungweli Azaithwa Milanzi ati malo ambiri operekera mauthengawa amakhala kutali ndi madera ena omwe anthu akukhala zomwe zimachititsa kuti milandu ina isamalembedwe. Komabe iwo aonjezera kuti apitirira kugwira ntchito yothandiza anthu pa milandu ya nkhanza za mtunduwu. Tikuyesetsa kugwira na manja akuboma ndi amuseso kuti machitidwe okhudza nkhanza kwa azimayi ndi azibambo zikhala ngati zikutsikira ku Malawi kunoko. Ndiponso popanga pogwira ntchito imeneyi sitikuwayiwalanso ana athu achichepere ku Malawi kunoko. Tipange improve infrastructure to my reporting it. Anthu ambiri amene akupangidwa nkhanza akusowa kukapanga report. Mupeza kuti mwina ma police unit kapena ma office ya boma kapena ma office ma civil service organization amakhala kutali. Malinga ndi ripoti la bungwe la UNDP, mayi mmodzi pa amayi awiri aliwonse amakumana ndi nkhanza mdziko muno. Kuonjezerapo akuti mayi mmodzi pa amayi atatu aliwonse pa dziko lonse anakumanako kapena kukumana ndi nkhanza. Nalo ripoti la bungwe la Concern Worldwide linati amayi kapena atsikana a zaka 15 kupita mmwamba okwana 360 million pa dziko lonse anakumana ndi nkhanza zochoka kwa okondedwa awo m'miyezi 12 yapitayi. Catherine Banda, MBC Lilongwe. Ndipo ndikuona kuti palibe kusiyana pakati pa amuna ndi akazi, ana, ulumali ndi chisamaliro cha anthu wati ndodzipereka kuteteza ufulu komanso kukulitsa mwayi wa anthu aulumali kuti akhale ndi umoyo wa ulemu komanso dzimira paokha. Nduna mundunawu Amere Navicha anena izi kuembangweni m'boma la Mzimba pamwambo wokumbukira tsiku la anthu aulumali pa dziko lonse. George Mkandawire wafika ndi ripoti. Mwambo unayamba ndi ndunayi kuyendera sukulu ya ophunzira aulumali okumva kuembangweni yomwe ili pansi pa mpingo wa CCP mu sinodi ya Livingstonia. Anavicha anapereka ufa komanso sopo kwa ophunzira pa sukuluyi ngati mbali imodzi yochepetsa ena mwa mavuto omwe akukumana nawo. Atachoka uku andunawa anayenda nawo anthu a ulendo wa ndawala omwe cholinga chake kunali kulimbikitsa ufulu wa anthu aulumali. Apa iwo apempha anthu mdziko muno kuti asinthe maganizo, kuthandiza anthu aulumali komanso kumanga dziko limene aliyense wa ulumali angamatenge nawo gawo mbali zonse za moyo. Tionetsetse kuti anzathu aulumali akhale ndi mwayi olowa mu zipinda zimene zimamangidwa zothandiza anthu kapena kuti ma public infrastructures like mwina zipatala, misika, mabanki, maskulu, ngakhale maofesi, ngakhale mastudio mwanu anthu aulumali azitha kubwera kudzacheza ku mastudio kwanu. Koma lero kuti tiyambe kuyendera mupeza kuti ngakhale maofesi ena aku Capitol Hill waulumali sangalowe, zipatala zina zikulu waulumali sangalowe.
chimenecho ndi chimene tikufuna tithane nacho. Building iliyonse pofika 2029 ikhale ili ndi kuthekera kuti munthu waulumali akhoza kulowa, ndipo tikhala tikuyendera masiku akamayandikira kusanza kuti amene sachita zimenezo azakhala kuti aphwanya malamulo. Tapasa nthawi yokwanira, tikupempha anzathu aboma amene amayang'anira zomanga kuti asalole kupereka mwayi kumpatsa munthu makalata okamanga nyumba ngati plani ya nyumbayo mulibemo malo odutsira munthu waulumali. Komanso onse amene anamanga kale akonzenso nyumba zawozo kuti pofika 2029 zikhale zoyendeka, kaya ndi kumaofesi kaya ndi kuzipatala monga ndanena kale, kuti anzathu akhale ndi mwayi. Mwambowu unakumbukiridwa pamutu wakuti kulimbikitsa dziko lokomera anthu aulumali ndi gwero lotukula miyoyo ya anthu onse. George Nkandawire, MBC, Mzimba. Unduna za maphunziro wadzudzula mchitidwe wononga katundu ndi zipinda zophunzirira mu sukulu za sekondari mdziko muno. Nduna mundunawu a Bright Msaka ati mchitidwewu ubwezeretsa mbuyo ntchito yotukula maphunziro. Iwo ati ntchito konzanso sukulu imafuna ndalama zomwe zikanatha kugwira ntchito yomanga sukulu dera lina. Kotero ati anthu akuyenera kupewa mchitidwewu. Izi zichomwechi kutsatira zomwe ophunzira sukulu ya sekondari ya Chulu mboma la Kasungu achita potentha zipinda zophunzirira ndi zina pa sukulupa. Amsaka akufotokoza. Ifetu mchitidwe umenewu sitiulekelera ndikukhumudwitsa, koma ndinene pano poyera kuti sitiulekelera, ndipo tionetsa kuti malamulo agwire ntchito, ndipo tipereke chitsanzo pa chilango chimene talandira anthu amenewo. Tipereke chitsanzo kwa ena onse kuti kuononga zinthu za boma ife sitisekerera. So malamulo agwira ntchito, amene aotcha sukulu imeneyo ayenera kuyimbidwa mlandu komanso alandire chilango, kuti ena akazamati agaziganiza zootcha sukulu azizazindikira kuti anzathu zinachikira zakuti ifenso zikhoza kutichira zomwezo. Malamulo amaonetsa kuti ngati munthu uli wa zaka 18 kupitirira pamenepo ukhoza kuyimbidwa mlandu woti ukhoza kupita ku ndende mina amapitirira ndende zonse, komanso kakhala zaka zocheperako umatha kulangidwa ndikukasungidwa kumalo kumene amayikidwa ana amphulupulu omwe sanakwane zaka zoyimbidwa mlandu wa ku khoti wa anthu akuluakulu. So sitilolera kuti ife tikumanga sukulu kuti zifike madera onse akwanire anthu aziphunzira pafupi, ena azisatira mbuyo akotcha sukuluzo. Zimene sitilolera, tionetsa kuti khalidwe wotcha sukulu utheretu. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC, ndipo mauno muli ndine Austin Kachipeya. Tentonenso mito yake. Boma latsimikizira anthu onse omwe akhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi kuti liwapatsa thandizo loyenera. Yemwe anali mlembi wa muofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Mayi Colleen Zamba akuyembekezeka kuonekera ku bwalo la milandu lero. Ndipo nduna yona zachilengedwe, mphamvu za magetsi ndi migodi yati pafunika njira komanso uthenga omwe anthu angatsate pofuna kuziteteza ku mphenzi nthawi ino ya dzinja. Takulandirani ndipo nkhani zathu zopitirira. Nduna yona zachilengedwe, mphamvu za magetsi ndi migodi a Jean Matanga yati pafunika njira zosiyanasiyana kuphatikizapo mauthenga omwe anthu angatsate pofuna kuziteteza ku mphenzi maka mnyengo ino ya dzinja. Amatanga amayankha funso kuchokera kwa phungu wadera lapakati m'boma la Mwanza yemwe anadandaula zakukwera kwa chiwerengero cha imfa zodzakamba kamphenzi. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Mnyumbayi phungu wa dera lapakati m'boma la Mwanza a Felix Njawala anati dziko lino likupitirirabe kutaya anthu omwe akufa kamba kamphenzi. Mwachitsanzo iwo ati amayi awiri ndi msungwana mmodzi amwalira mdera lawo pomwe anali kumunda. Mwazina Anjawala ati pakufunika kugawa uthenga okhudza kuopsa kwa mphenzi komanso mmene anthu angazitetezere ku mphenzi.
maiko ena alipo amene nawonso tikhoza kuphunzirako amene adapangira kuti imfa zoterezi zichepe. Mwachitsanzo India amavutika kwambirinso ndi mphezi, amavutika ndi mphezi malinga ndi mmene dziko lawo lilili. Madera ena ambiri imfa zimakhala ndithu zopitirira 2500 pachaka, koma adazichepetsa imfa zimenezi kupitirira theka chifukwa cha njira zina zimene anakamba momwe ndimayankhula muja. Ndiye ndikuona kuti boma litati liyang'ane kwambiri nkhani imeneyi tikhoza kupewa imfa zambiri zimene zikuchitika. Mawu ake ndi unaona zachilengedwe, mphamvu za magetsi ndi migodi a Jane Mathanga yati nkhani zokhudza imfa zodzakamba kamphezi ndiyofunika kwambiri. Iwo ati nduna wawo upereka uphungu woyenera omwe uthandizire anthu kudziwa za momwe angazitetezere ku mphezi. Ndondomeko yoyambirira yosavuta ndiona kuti tiyambe kuwadziwitsa anthu, mithenga yowadziwitsa anthu kuopsa kwa ziphaliwali kapena mphezi, komanso kuti angapewe bwanji zimenezo zichitika pompano. Tikangobwera tipanga programu mukhamutimva mwina mawairesimu kaya manyuzipepala kaya mwina ndi mwina kuti tadziwitse anthu kuti kupewa kwa mphezi. Tili ndi department yathu ya meteorological department imakhala ikumawuza anthu kuti imvula ikambika osayima pambali pa mphepete pa mtengo wautali kapena chani, zimene amafotokozera kwatona kuti mpofunika kuti tipitirize posa pamene paja. Malinga ndi phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lapakati pa Mwanza, anthu 126 ndi wafa kamba kakumenyedwa ndi mphezi chaka chino. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Chipani cha DPP chati ndichokondwa ndi chigamulo cha bwalo la milandu chimene chapereka mpata kwa Amartha Mzomera Ngwira kuti apitirize kugwira ntchito ngati phungu wa anthu akumzimba hora. Mkulu wa amayi mu chipani cha DPP ku chigawo cha kumpoto Constance Mwanyongo ati izi zikutanthauza kuti anthu akumzimba hora apitizabe kulandira utsogoleri ndi upangiri kuchokera kwa mphunguyu. Hassan Pili wafika ndi ripoti. Mkulu wa amayi mchigawo cha kumpoto mchipani cha DPP ya Constance Mwanyongo ati anakumana ndi kusangalala poganizira kufunika kwa udindo omwe Amartha Mzomera Ngwira amagwira ku mzimba hora ngati otumikira wanthu. One constituency singakhale kopanda munthu constituency. Komanso amayiwa anawina. Ndiye ife tikuona kuti aneneso kuti tivoteso sizingatithandize, sizingagwire ntchito. Komanso amayi being munthu wamkazi kwa ife azimayi, we need her support. Ndiye kuti aneneso kuti ayi apa sizinaende bwino ife situkuona kuti nzoyenereka ayi. Adonex Jere omwe ndi msungichuma mchigawochi ati zimene zawachitikira Amartha Mzomera Ngwira zakhuza wina aliyense mu chipani cha DPP ndi chifukwa chake anakonza mwambo wa paderawo. Amartha Mzomera Ngwira omwenso ndi wachiwiri kwa mkulu wa amayi mchipani cha DPP akuyankha milandu wokhuza mmene zinayendera zotsatira zachisankho kudera lawo zimene bwalo la milandu lati lifufuze bwino asanabwere ndi chigamulo chotsiriza pa nkhaniyi. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yachenjeza anthu omwe ali ndi nyumba zosalimba kuti azimanga nyumba zamakono. Iwo ayankhula izi pomwe amayendera ntchito osamutsa anthu ochita malonda m'misewu kupita ku malo ena tsopano ochitira malonda kulimbe. James Kachepa ali ndi nkhani yonse. Kwa nthawi khonsolo ya Blantyre yakhala ikukambirana ndi magulu osiyanasiyana ochita malonda mphepete mwa misewu kuti achoke ndi kupatsidwa malo atsopano ochitirako malonda awo. Meya wa mzindawu Councillor Jomo Osman atayendera ntchito yosamutsa anthu ochita malonda awa kenaka anayankhula motere. Mwaona kuti kuti chete nkhani yake ndionena kuti kuziwa anthu apeza, kuziwa anthu ogwira nawo ntchito. Chifukwa asogoleriwa amayikidwa kuti akhala asogoleri kuti azitumikira ifenso omwe tili asogoleri mbali inayo. Nthawi zambiri timapezeka mwina amavenda tasiya kumbali, usogolero wawo tausiya kumbali, tupanga mwaife toka. Ndichifukwa ntchito ngati makhala yovuta. Koma panopo ndakambirana nawo alowa mtawuni, auzana china chilichonse chabwino. Kutsatira kumvera kwa mavenda kuyamba kuchoka m'misewu, iwo akuona kuti tsopano eni nyumba zomwe sizili bwino ayamba kuzikonza. Iwo atakufuna nyumba zonse mu mzindawu zikhale zabwino. Kuti ulendo ono tufuna mabuilding aoneke bwino. Amanamiza kuti mavenda ndo mapanga uvu. Mavenda achokera atu m'malo mawo.
ndiye tionenso pano ambe kukonza malomo sitilola kukhala ndi shopu yooneka ngati ili kumizi kwina kwati sizitheka ya ino ndi town andizitika kamizi ulendo uno tifuna tiaonese anthu ngati venda wavomereza kukakhala malo kuti azikapanga business mwenyeso kayopanga business avomerezenso. Grigore Chinguwo ndi wapampando ku msika wa Limbi ndipo wati ntchito yosamusira mavenda ku malo atsopano ikuyenda bwino kuposa kale. Zinthu zokuti sititha kumvesa kuti zimene zizo ameya ganizo limene aganiza motani chifukwa tikamatanthauzira anthu kuti panopo malo awa ndi olesedwa izi akumayimbira m'manja kuchilandira bwinobwino ndipo tokha muziona apa palibepo munthu amene akuchera bwinobwino ngati anthu ankali palibepo amene akukhala ngati kuti akulimbana nafe tadusa mwambiri ndi zinthu anthu kuchilandira bwino kuti taonathu ikhale bwinobwino kuonjezeranso apo ationjezera kukati pasa anyamata jeazi thandizana nafe kuchita patrol zonse zabwino kwambiri tagwirana manja aliyense okhala mulimbi tagwirana manja kuti taonathu ikhale yabwino. Estelena Ziyaya ndi mmodzi mwa mavenda omwe asamukira kale ku malo atsopano. Monga ineyo amene ndili mmodzi wa mavenda pakapenga pamene pamavuta mtawuni muno kwambiri kwa anthu onse mwina achoka chifukwa cha ifeyo anthu apakapenga ndi atatifikira ameya machamani kwauza nkubwera nkuzati yankhula monga anthu awo tinakambirana monga ife mavenda apakapenga kuti mukuziwa chani akuluakulu tivomereze tichoke tikasidwe kumalo kumene iwo afuna ndipo titakambirana tinavomereza. Powonjezera kusamusa mavendawa khonsoloyi ikugwiranso ntchito zina monga kukonzanso misewu pofuna kuti mzinda wa Blantyre ukhale opatsa chidwi. James Kachepa, MBC. Munkhani za masewero, timu ya Mighty Wanderers yagonja koyamba mu mpikisano wa TNM Super League wa chaka chino. Wanderers yagonja ndi Mzuzu City Hammers ndi zigoli ziwiri kwa chimodzi pa masewero amene analipo ku Mzuzu Stadium. Hassan Piri wafika ndi ripoti. Anali masewero ankhozo zapusi pa bwalo la zamasewero la Mzuzu Stadium pamene matimu a Mighty Wanderers komanso Mzuzu City Hammers amasewera ndi cholinga choti apeze mapointi atatu ndi kuchulukitsa mwayi wawo otenga ukatswiri wa Super League wa chaka chino manso kuti apulumuke mu chigwa cha imfa ku timu ya Mzuzu City Hammers. Promise Kamwendo anasogodza timu ya Mighty Wanderers atagoletsa chigoli ndi mutu kuchokera kumpira umene anasema Timothy Sulimba pa 55 minutes ndipo Samson Olatubosamu wa timu ya Mzuzu City Hammers anabweza chigolicho pa mphindi zokwana 73 atalandira mpira kuchoka pa free kick imene anasewera ndi Madalitso Safuli. Mpira ukupita ku malechereche pa 94 minutes Isaiah Nyirenda anagoletsa chigoli chopambanira cha timu ya Mzuzu City Hammers kuti agonjetse timu ya Mighty Wanderers koyamba mu mpikisano wa TNM Super League. Kupambana kwa timu ya Mzuzu City Hammers zawathandiza kuti achoke pa namba 15 ndi kufika pa namba 14 ndi mapoints okwana 27 pa masewero okwana 27 inso pamene timu ya Mighty Wanderers yakanika kupita pamwamba pa TNM Super League ndipo pakadali pano idakali pa namba 2 pa ndandanda wa matimu a mu Super League ndi mapoints okwana 56 pa masewero okwana 25. Mphunzitsi wa timu ya Mighty Wanderers Bob Mpinganjira wati ngakhala agonja komabe ali nchikhulupiriro kuti kumapeto kwa season ino iwo ayimba lokoma ndi kutenga ukatswiri wa Super League wa chaka chino. Naye mphunzitsi wa timu ya Mzuzu City Hammers Elias Chilambo wati kupambanaku kwampatsa mangolomera oti achilimike ndi kuti timu yawo isatuluke mu ndandanda wa matimu a mu TNM Super League chaka chino. Pa masewero ena timu ya Chitipa United yagonjetsa timu ya Mighty Tigers ndi zigoli 3-2 ndipo timu ya Civil Service United yalepherana ndi timu ya Goshen City posamwetsana chigoli china chilichonse pamene timu ya Mafco yagonjetsa timu ya Songwe Border United ndi zigoli 2-2. Hassan Piri, MBC, Mzuzu. Ndi nkhani imeneyo tafika pamapeto pa nkhani zathu mawa uno, koma tisanasiyane nainso mitu yake. Boma latsimikizira anthu onse omwe akhudzidwa ndi ngozi za dzidzidzi kuti liwapatsa thandizo loyenera. Yemwe anali mlembi wa muofesi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna Mayi Colleen Zamba akuyembekezeka kuonekera ku bwalo la milandu lero.
ndipo nduna yoona zachilengedwe mphamvu zamagetsi ndi migodi yati pafunika njira komanso uthenga omwe anthu angatsate pofuna kuziteteza ku mphenzi nthawi ino ya dzinja. pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena mbc digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Austin Kachipeya, tikufunirani tsiku lopambana. Mwadzuka bwanji nonse mmawa uno yafika santhaja timakupatsani za nyengo. Pakali pano tiyembekeza nyengo ya mitambo yapatali kupitirira madera ambiri a mchigawo chapakati komanso ena a mchigawo chakumpoto. Tiyembekeza nyengo ya mitambo komanso ya mphepo ndi ya mvula ya mabingu kupitiriranso madera ambiri a mchigawo chakumwera. Izi choncho kamba kadera lodzetsa mvula lomwe lakhazikikabe chakwathu kuno lotchedwa ITCZ kapena kuti Intertropical Convergence Zone lomwe ndi mkumano wa mphepo zochokera kumwera